Welcome to the leading site news. Bang 13 rong asar atum Karbi Anglong rong asar amei chihek pen KARAA along pen kachekakdun. Karbi Anglong rong asar amei atum bisar kidar aron atang keklem kedam ning samse pura rong 13 arong asar atum pherangke amei pen Karbi Anglong rong asar amei along pen kachekakdun alamthe pherangke amei pen lamthe chepaklangpon. Lamki kethenei pulote longle lapen arloso alamki ta isilo. Kedamtang Aru achiklo niphai sirkep chiklo enpho 2025 arni Karbi Kurusar Chingrum Amei lapen Inglongkiri Sports Club angbong longle kachithi alamki klanglo. Bangso alamki kepangsaiji aphan pura Karbi Anglong rong asar amei atum pen aphong aphong mei phaponlo. Bonta ahok akangsai pithekthedet ajok lapen bisar kidar aron atang kechoklim kalidet ajok rong 13 arong asar atum KARAA aphan ning samse chepaklangponsi KARAA along pen kachekakdun. Lasi labangso longle alamki aputhak Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan nengsai pidunvek tha puta KKCA pen pherangke athengno lamthe chepaklangpon. Anparta bang 13 rong asar atum Karbi Anglong rong asar amei along ke dodun thekthelo. Lasi Karbi arong asar amei alongsi dodunpo puta pherangke amei along bang 13 arong asar atum lamthe chepaklangpon. News Desk Report, The Leading Site News. Chokma. Te kardom, pini pherangke amei kedo nangkok abang ke lapulo. Pherangke atum aphan chophalo. Athema netum hala Inglongkiri ahavar along, KKCA ahavar along, alongle alam. Lasi halabangso ahavar along netum chekroi sarsi halabangso ta adim aklong kadokave chithik pamelo, halabangso kachekroi abang ke hala sports complex pu atum abang aphrang a president abang ke nangtum tangte nangtum halapu ke cherai noi pu alamthe nangchakdet aphi si kadokave aphi si rong asar atum chingrum dolo mesen lonte pusi alanglitum abang ke suhita pilo. Tamene itum aphan abang halaso arni chingvailo, pajut-un-edetlo, la Karbi Anglong rong asar amei atum abang lamthe pajut thekthedetlo halaso ta. Lamache lapu kalilo tangte la longle nangpidun, nangchekroidun atum, hem kim nang pu kachekroidun atum, arong asar atum aphansi vangpet nangji pusi nangpudun. Lasi netum KKCA pensi than thulo, je nangtum te chingvai noi, netum KKCA pen abang ke hadak nangdodundelo. Athema hadak kachingvai kacheparai ateng. Lasi pini abang ke lasi kabisar chokche pusi neli arjudunlo, lasi non abang ke neli ako kadokave la alanglitum ta damde ako si ladak mei ahong along alanglitum chethanpo. Alanglitum pini amei ke neli chinidunde, kopi koson lone pini kachingvai alamthe abang lasi rong asar atum pen le nangpachethan thunang. Lasi nanglitum pherangke aphan ta chiningrilo, alanglitum nangchethan alam le nanglitum arjudun thulonang. Lamradi. Kadokave te pini nelitum rong asar kadokave chetong pen nangji pu KKCA pen nanghanglo, amatsi nelitum ke kadokave ta nelitum dak chetongdunpetlo, sitame nelitum aphan ke nangputhu kopilo, Karbi Anglong rong asar amei atum nangputhu ke nangtum suhi pi chokche. Nangtum pini ke atarik arni chechini ma pusi nelitum aphan nangpu. Anke nelitum ke pini kevang an inut pina vang inut pute suhi chipi ta anuttin ani cheprekpo. Tangte alangtum ani sivet chipivet nangji pute mei meeting ani pusonte chipivet the. Sitame nelitum ke ani vang ke hala suhi chipi ta rong asar pini son neli dampo penap ke dampo penap dik dampo ante la tarik isivet tong doji ma mate ni tong dovetji. Lasi laso alam abang ke alanglitum Karbi Anglong rong asar amei atum ta nelitum aphan isi kosonsi latum kepabhul ma pu aphansi nelitum aphan nangpu ronglo. Lasi nelitum ke ahoklo, nelitum rong asar atum ke anuttin ta kapurhi ta kom-o, kom-o mate chechini adhek atum ke sitame ani vang ke kevang hala pini son inut suhi nang-enpo. Penap son ho along prek dampo pulote ani sivet ta suhi longpetji ma. Anke alanglitum nangputhulo. Anke ani isivet si suhi chikuri nangji, atem chechini. Lake nangtum police along asonte nangtum ke jail chethap nangpo puta nangpu. Sitame nelitum ke alangtum ke kether kehap pensi nangtum ke-endam pu. Sitame nelitum bang kethel khap le kevang kali, nelitum ke aron barim kachinghon keklem kedam me heno setame aron barim si nelitum ke pini aron barim ateng si nelitum ke choklem nangji chodam nangji, aphrang penta nelitum ke chedon-et si nelitum ke laso ateng amang si nelitum ke keklem kedam mesen me-et nangji pusi nelitum ke non puta chedon bomlang. Lasi alanglitum ke nangpu ason pa-ong rut. Lasi pini amei ta nelitum ke Central Committee KARA atum ke amei pajut un-e ma pu nelitum aphan ta nangpajutje, nelitum rong asar vangpak ta. Alangtum ke suhi nangtum kepi chokche pusi nangpu rong. Lasi ante laso suhi chokche pute arnisi mei kedo le suhi kuri kali, 1 tarik pute 1 tarik kali, 2 tarik ke 2 tarik kali, 3 tarik ke 3 tarik kali, arni vangsi pini ason enapoi long, penapdik ason enapoi long. Ante amonit abang chetong nangji pu, ante hala suhi tong dorkar ma, ante amonit tong dorkar lo, alangtum ta chini nangji mati. Setame amonit si non pini ke vangpaklo, do-an amonit ke nelitum suhi chipi nangji chevang-etlo. Lasi alanglitum abang alam nangpajutpi nangji pu nelitum chepudunlo ta pajut thekthe. CM along le bangso ke mo KKCA atum aphan hangpon nelitum hadak CM alongsi laso alam abang ke nelitum chepajut dampo pu. Ante CM along damte ai ne alanglitum pulo, rong asar atum si longle ahemphu tangte le rong asar atum chepajut un pu. Ante pi apotsi pini Central Committee atum nelitum aphan nangpajut un-edetlo. Nangpajut unkok nangji pini alam si klardak pen nangningjedun nangji mati. Anta klardak pen ningjeje ke. Mo CM along ne damra KKCA aphan nelitum aphan nangtum aphan ke matro suhi kali ma kalang ma pusi nang-en chot pusi alanglitum asonsi nelitum aphan ta nangpu. Lasi pini ke neli ke inut ta arju thekthe, ekdom ingreng vung amat bang chethan alam ta ahok ne chobai ne neli ke chinine-detlo. Lasi ase pathepik ni lam ningje neli ke ni nung thongjong pata hadak ta neli ke ningjedunlang. Lasi alanglitum kaningje abang ke KKCA along chelangdun ta chelang ruri pe chelang menil ta kechelang tang abang lo. Setame KKCA along chelangdun setame tangte inut amonit heno pute kadokave amonit heno plai ma, henone mati. Netum rong asar atum henoneji, mane heno atum ma henopo. Ladak all the Karbi Anglong setame amonit keme atum ta dolo, heno atum ta dolo. Ante kadokave Karbi Anglong amonit mepetji ma, henopet, heno-et-e mati, keme ta do, heno ta do mati. Lasi neli abang ke alam ta than thek-o-elo, lapu-an vetlo neli ke, alamthe ta ansi ingtonkoklo, kardom lo. Alam, haladak alangtum ball, football khilai adim, kebi adim, aphrang ahut alangtum pupa committee, KKCA committee atum pen pu Longkiri havar amei atum committee atum pen chelang pensi, laso longle chepeklo, alangli Rotom Kramsa Lenghai si, pini ne chiri-ni alongle pek pu latum ha. Methang adhormo, methang aron pute paklem nang pu chiri-ni alongle pek pu alangli. Mukhe pen ningjedetlo. Lasi, laso longle abang ke peksi netum kadokave arat ta chetonglo, rong asar do-an ta chetonglo. Si apli nangji Than Thili Hemphu Mukrang chepame nang, netum Hemphu Mukrang Than Thili Longkiri Longkhai ta netum chepame apli dunlo. Lapen si apli kurusar amen ta amen nang-enlo. Amen ta chetong arat ta amen nang-enlo. Anke laso ahem abang ke hala kurusar aphan ning dokde, alangli Wilson Lenghai aphan ning dokde pu amatsi longle ta pekpelo, amonit aphan ta ning dokdelo, longle ta ensi si pekpelo. Apot nangtum rong asar jongsi dak bang 13 arong asar, dak nangchekhon kothon pet, nangchekroidunpet pulote rong asar chevan tha pu nangpulo, hala KARA pu rong asar amei atum nangphalo. Lasi netum vangpetsi bang 13 amonit vangsi chepaklanglo, tame laso arong asar chetongdunpet tame aning samse si nang komantu atarik si dak suhi chekurilo. Nang komantu arni si dak suhi kurilo. Nang dak suhi kuri pen nang kuri to chepamilai tha. Lako suhi chekuri thu nang la. Milaile pote lake nang suhi kali. Bang si jarkhot top kanta mende asonsi nangpulo. Lasi, don atum ne punlo, charvo nangnelo, nanglitum ingthok tangbok, arve po, angthe po, Karbi hiya, eli aron isi tang isi hiya, kaklep hiyo hiya. Pusi longle pekji pekpe tame netum rong asar bang 13 dak si akli vek, dak Hemphu Mukrang Than Thili aphan chakli vek adik nangtum rong asar aphan bang 13 aphan arjusi, itum chingvai dup ansi piji pipe ta nangtum chingvai nai. Nang ka netum rong asar aphan arjuje pin, hala kurusar chokche ma kadokave chokche, netum kadokave chokche ke, nangtum kabesa amla chokche lagi. Lapusi nangtum pulo, nangtum chokpre yampo, hala ni 18 arni, nangtum dak Sika clear neli nangtum si chikri akali. Hala committee atum na arong arong ahem hem damsi sui a number idet. Pon nangtum chokri ampo mu CM nangpangsai na, CM na solo pon la. Pui nelitum nangpuro. Nangpajir idet, lasi neli purang lo. Tangte melo nangtum CM nangpangsai pulo CM ahem chepon neno. Karbi hiam mo chepon nangne. Bang nangsai pu, nangtum long longpo, nelitum long longpo. Itame CM ta mo matha sung de nangtum bo longle, nelitum bo longle pu. Lasi nangtum kemesen akam, ba methang jati hian ke longle phelang, ba sim hong ko na mana phang chai ni. Itum Karbi hian vo sa bi ba jitur, fishery bi vera hong sa bi jing ti ke chokche. Bo nangtum ra football adim ta bino, pu KKCA aphan na picture na mesen pu. Ta nangtum kadokave arat aphan adu je pin apot. Itum Hemphu Mukrang aso Thanthili aso apot. Nangtum chokche te, mo anam ba bisar na, nelitum chokche te, mo anam ba bisar na. Pusi neli ke hala, alangtum kara pu, rong asar amei, akethe ding, bang leader aphan nelitum songsi, neli pu rong, ponsi neli te kangton kardom. Sai thek pute latum kardom pajut neli la KKCA amei aphu pen kipudunji abang ke lapulo. Halabangso arni nelitum aphan chehang per ahut kaningje abang alam ta chokche o. Athema kechokche adim abang ke lapuson lo. Je ladak ke nangpek thekthelo. Te nangpek thekthelo pu abang chokche nangtum ta, lasi neli pulo nangtum ta Hemphu kali, nelitum ta Hemphu kali. Nangtum ta order jata avelang, patta ta chaka ta avelang, lake council alongle, lake council under si do. Tangte nangtum nangpek thekthe pu abang chokche. Halaso arni si neli pu tekang lo. Lasi labang ke hajar le pusita CM sir alongsi alam abang chethanam nangpo pusi neli laso pu kangsi, laso atengsi pini ta damjuilo. Lasi non abang ke itum CM sir nang nangsai dunpo, lapu halaso kangsai arni abang ke, lake le itum aphan ta chetongdun nang. Lasi haladak alongle abang ke, lake hala kedo cheng ahut. Jongsi alam aki avepin pen le non ko kongson si alam ki nangpadodun kok. Labang lo kechokche ke. Kepekvek abang ta, tokvok ave pulo tokvok ave nangnelo. Hala ningje tangdetlo ke. Hala ningje-etlo pusi kaita chipuverlo alangli ke. Lasi halabang ke ningje-etlo neke pilo. Ke non akimi atum alam chinine pusi alangli puthiplo. Te laso ateng pulote alangli ningje-etlo. Lasi me kurusar amei netum nim rokom si kirim apot. Lasi alangli jongsi kaningje abang ahoklo pulo tangte lake ahoklo. Ako ahok he ningjejepo abang ke chokchedetpo alangli ta. Lasi non abang ke CM sir aphan choningrilo labangso alongle abang ke netum KKCA aphan le nangpekthudetnoi, alanglitum abang ke akaprek lake le langpithupo abang council asor si longle Hemphu. Lasi itum abang ke lason a CEM longle lang je neli thekdun longlo ha Karbi Anglong kahache det pen sitame lapuson si vangbomlo. Hala itum keklem kangthekthe akam an sitame non a CEM keklem thekrai abang ke ilitum chedondun sar nangji, lapen ako chorodun nangji. Lasonsi kachorodun nangji je heme jangre tekok tiki komat ma kesung keboi kadokave aphan kelang-et a CEM abang ke damtang theklongle lang. Lasi ilitum non akehai Sar Tuliram Ronghang aphan ilitum chokhalo, je labangso alongle ke sports alongle abang nani terek thupo, itum KKCA aphan si nangpidet nangpo. Lasi neli non la media hoi pen sitame sar aphan choningriji, lapen ako choningrilo. Lasi athema alangtum abatai batai nang abisar dun ta chokchedet. Pini ason son ke nelitum dunde sitame alanglitum bisar pajutvet nangji apotlo. Le la chiri hini alongle nangpek un-e pe apotlo un-edet. Aphrang neke alam avedet le. Laso alam lo. Lasi la netum anisi ako monit kesung keboi madu ta chipu thekthe. Lai kedamtang alam cheton-e abang ke neli ateng abang chokche. Labang ke alangliphan ajoine pensi ladak KKCA alongle pu ke lake kali. Lake rat alongle pina, lake kurusar alongle pina. Lake alangli ke hadak longle ta longle, ba neli ta longle en unde. Lasi nelitum abang chordaklo, KKCA pen ke non sar ilitum a Karbi Anglong a CEM sar si nangsai dunpo, lapen halaso kangsai abang ke KKCA aphan si longle nangpidetpo pusi ningthelo. Kardom.